My car was from wrapping, and you know I don't like plates. That is for sure. This year wanajua me don't like number plates. You don't like plates? Yes. So reason being, not that I don't want my number plates to be known, but because the car doesn't look good with plates on. Unaelewa? Kama unataka kujua na plate yangu wewe niulize, si ndio? Mimi sijaiba, rap peke yake it identifies you ni Kenyan Prince. That is enough. If I do something, watajua gari ni moja iko hiyo color. This is Kenyan Prince. The plates are used for identity. Jamaa amekuja hapo na kierera akaniambia vile ni mnoma. As we speaking ako Turkana. Why lie? Sio siri. Sini wanaume. Umesema wewe kuna the rule of law lakini uko na preference yako. No, I follow the rule of law, but unajua Kenya, the only wrong thing in Kenya ni kuua, theft with violence. Hivi tu kuendesha gari ndani yangu nimenunua milioni 10. Nienda tu bila plate unanishika na una gari. Bro, enda ukale. Ama uchukue 500 tuheshimiane, si ndio? Nani ya kusumbuana huo, hata fine ya kutokuwa na plate coat si 1000 mingi. Kidogo tu. Wewe? Alafu unajua anasema na haya. So unaelewa na feature plate wasione majina ya logbook. So unaelewa? Wewe Onsongo. Wewe pia ni Mkisi, unatoka peju Mkisi anatoka. Usi Mkisi wa kweli. Wewe angalia watu nani relate na wao. Angalia, tunafanana. Huyo amekuja na Ndudhi. Nimekuja na Mercedes Benz. Tufanani?